Padangokhala masiku amakedzana kudali anyamata anayi wokondana. Atatu mwa iwo adali ophunzira bwino koma adalibe nzeru zachibadwidwe. Mmodzi mwa iwo analibe nazo ntchito za maphunziro a ku sukulu. Iye amakhulupirira nzeru zake zoyamwira. Tsiku lina adadanizana nkuyamba kukamba kuti ngati sitipita kunja kukakumana ndi mafumu ena ndiye kuti sukulu yathu sikhala yothandiza. Tiye tikafune ntchito kumudzi kuno sikutithandiza, anatero wina potsindikiza zomwe amakambirana nazo. Wamkulu mwa iwo adati iwo atatu akhoza kupita kunja chifukwa adali ophunzira, kotero kunjako sangakavutike, koma omalizayo atsale chifukwa ndi osaphunzira. Iye adapitiriza kunena kuti kunjako kulibe munthu angachite chidwi ndi munthu osaphunzira. Amupatsa ntchito yanji? Choncho wang'onoyo abwerera asayende nawo. Choncho otsatana ndi wamkuluyo atamva malangizo adamuwuza wang'ono kwambiriyo kuti asayende nawo. Asanayankhe omalizira yemwe anali wachitatu pofotokozera abalewo adati usi nkhalidwe wabwino tonsefe ochokera ku bwana tasewera limodzi, palibe chifukwa choti atsale. Tikamakapeza ndalama ochokera ku malipiro athu tizikamugawirako. Pomaliza onse adagwirizana nazo ndipo adanyamukira limodzi. Ali kuyenda mu nkhalango adaona mkango wakufa. Ngati ife timadzitama kuti ndife ophunzira tiyeni tibwezeretse moyo mwa mafupawa pogwiritsa ntchito zomwe tidaphunzira ku sukulu. Wamkulu adati akhoza kusonkhanitsa mafupawo pamodzi. Wina adati ayikira bwinobwino minofu ya thupi mkangowo. Onse adachitadi zomwe adalonjezazo, kusonkhanitsa mafupa, kuyikira minofu ndi magazi. Wachitatu asanayike moyo adawachenjeza anyamatawo kuti mkangowo ukakhala ndi moyo kuti ipha tonse, mkango ulibe chibwana ndi chilombo choopsa. Pomva zonena za wachitatuyu wina adamudzudzula motere, choka kudziwa chiyani iwe munthu osaphunzira. Nkuyankha kwake wang'ono adati nkusaphunzira kwanga akudikirani ndichoke ndikakwere mwamba mu mtengo wolapo. Nyamatayo atakwera mwambamo winayo nthawi yomweyo adawuzira moyo mwa mkangowo, ndipo nthawi yomweyo mkango uja udapha anyamata onse atatu aja kusiya mwana uja adakwera mwambayo. Mkango utachoka nyamata uja adatsika mu mtengomo ulendo wa kumudzi ukukulira chifukwa cha imfa ya anzakewo. Maphunziro okha opanda nzeru zachibadwidwe ndi chabe. Inu mukuti bwanji? Kaphuleni mbatata mafunso. Perekani chifukwa chimene chinapangitsa anyamatawo choka dera lawo kupita dera lina lakutali. Ndi chifukwa chiyani mmodzi mwa iwo yemwe anali osaphunzira adadzetsa kusamvana pa gulupo? Kodi maganizo omusiya nzawoyo anali anzeru? Fotokozani. Perekani maphunziro atatu amene mukuwapeza mu nkhaniyi.